Mau ya pai hai cha. Indo ya pai da. Ya subutha. Achu oro le omo tamo klai oro omo tamamu tai oro nukmani. Obo sibu hagoi gedana bogmai jaga hin sado. Oro dongwai raja godana bogmani jaga. Dongwai raja gedana bogoi oro no tamjagoi. Ero no sikalai klangu hin sao. Oro kene age dongwai raja tui to kukmani. Oro mungkin sing sana ya krai oro. Sing tini pajak tini ha hoda bai luwa jijak om haike bisi brung brung ne tini hoda phalaigo inke norok no tang phuluk na inke om haisi sing tabor norok no phuluk ka sing sani yak khairok nai mani pore tabok sing ulo nalesne mo muge sikambu norok nai mawo or ni sikambu ke ne tung si khitong ta sojak norok nai de khitong ra sojak si omo hai khitong ra sojak ini tang sojak lele mo tang sojak om hai ke age ni norok jefa jaga o tei ke thango naile hanga sikambo khitong kolok khisnuk nai ni baro ra sojak gre ra sojak khitong koso inke om hai ke khitong koso pasi kethang si nendor no phuluk ani om no chai tokha tei banai tong ni norok no je phuluk masak phuluk nai Amo ke thai pulo age raima bai saima kenai chalaimani tabok kene theiwi thang ha khaksak kekhoi khaksak kephak phuini hene sajago ge tabok thei thang yang ma salai khemu tai ro salai ama hakya moi jo to khaiwe mai bai dal bai buloi kisar sungoi jo to borok melani phainai dara ba yong jo to no sar nai jen tabo